what it does, what it is, what it isn't. Looking for a better way to get up out of bed instead of getting Ciao.